Tamang paraan sa pagbasa, pagsasanay 4. Hmm. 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 A. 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 Hmm. A. Hmm. A. Mo. Mo. B. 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 A. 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 B. A. B. A. Bo. Bola. Bola. K. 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 A. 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 K. A. K. A. Ko. Corte. Ko. S. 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 A. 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 S. A. S. A. So. Sobre. So. Mo. Mo. Bo. Bo. Ko. Ko. So. So. A. Mo. Ko. Bo. So. Ulitin nyo nga mga bata. Mahusay. Mga bata, sabayan nyo ako sa ating pagbabasa. Go. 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 Goma. Goma. Ho. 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 Holen. Holen. Lo. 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 Lobo. No. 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 Noo. Po. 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 Polo shirt. Ro. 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 Robot. So. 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 Sobre. To. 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 Toblerone. Yo. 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 Yoyo. Ating basahin ang mga larawan. Ro. Robot. Do. 12. Bo. Bote.
So, sobre. Go, goma. Robot. 12. Bote. Sobre. Goma. Ulitin nyo nga mga bata. Mahusay. Ko, korte. To, Toblerone. Yo, yoyo. Ho, holen. No, noo. Ulitin nyo nga mga bata. Magaling! Basahin naman natin ang mga salita. Lo, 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 lolo, lolo, lo, bo, lo, bo, lobo, lobo, po, lo, po, lo, polo, lo, ro, lo, ro, loro, yo, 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 yoyo. Go, ma, goma. Lo, la, lola. Bo, la, bola. Bo, ta, bota. Bo, te, bote. Bo, to, boto. Mga bata, kayo naman ang magbabasa. Magaling!